Imehed, väga hea heli on. Aplaus inimestele! Ma teen ühe ilma laulute, ühe lauluga, kumb ennem teha? Teeme ilma ennem. Ma ei võista muidu mängida. Hendrik võtab juba ülikooli haridust Lõõtsale. Ma teda ei läpis. Siit poolt, Hendrik, ma ütlen, vaata nüüd natukene. Siit vajutad, siit tuleb viisi ja siit tuleb siis passi. Mängid kõrvale ja neid ka tuleb. Jah, umbes nii. Jah. No Hendrik mängib nüüd teile. No nii, lugupeetud publikum, ma teen teile ühe sõjaaegse loo. Svengerka, ehk siis sitikad ja sätikad ja midagi veel ja siis lõpus on täid. Aga see pole laululugu. Nii, ja nüüd tuleb üks laululugu siis naistele, keda poisid kiusavad. Teate seda lugu? Elus enesest äkki. Ma tahaks mammal kaevata. Mammal kaevata, et poisid ei lase mul maagada. Ma tahaks mammal kaevata, et poisid ei lase mul maagada. Mm-hmm.
teevad ukse vallale ja tulevad minule kallale. Nad teevad ukse vallale ja tulevad minule kallale. Ma tahaks mammal kaevata, et naised ei lase mul magada. Ma tahaks mammal kaevata, et naised ei lase mul magada. Mis need naised siis teevad? Nad teevad ukse vallale ja tulevad minule kallale. Nad teevad ukse vallale. Ja